Dinleyin. Bu nasıl oldu? Bir nefeste 5 kez öksürük. Nefes aldı. İşte bu çok tipik bir öksürük, boğmaca öksürüğü. Boğmaca artık aşılar sayesinde çok daha hafif seyrediyor ama yok olmuyor bir türlü. Siz çocuğunuzun boğmaca olabileceğini nasıl anlarsınız? Bir nefes alır, peş peşe en az 5 kez öksürür, sonra nefes alır. Eğer boğmaca olduğunu biz anlayamazsak ve bunu tedavi etmezsek ne olur? 3 ay boyunca böyle öksürür, siz de strese girer durursunuz. O yüzden öksürükleri tanımak önemli. Doktorunuzla bunları paylaşmanız erken tanı konmasını ve erken tedavi almasını çocuğunuzun sağlar. Hepinize sağlıklı ve öksürüksüz günler diliyorum.